A vavanuna va tlanga hi nkama wa vona, va teka a le rhandzu va nyika a va marhandza, va marhandza a va na nkama ni ku rhandza a wanuna. Kambe a ka mali vona va ni rirhandzu. A loko hi va laya hi kuma a nandzu, va tlhela va ku kasi hi va ni nandzu. Va ya mbala leswi sayinyana swa ma 3 centimeter, va kala ni ku titwa ni nandzu. Siku ni siku va famba vusiku, va beja ku phuza ni vusiku, va endla ni swa navusiku. A ku sala ka nyimba, a xihlangi xi ta kala na muhlayisi. Va cukumete ni tingana, va ni xivindzi, va kala ni ku dana. Phela a vutomi la byala, ali na byali. Van'wanyani va manya a mikolo mabodhlela ya mabyala. Van'wanyani va khoma hi lomu ka masenge a bodhlela la byala. Phela vanhwanyana va swoswi a va ha hlawuli a vavanuna, kumbe swidalani loko swi na mali swi teka swi ya biwa a masenge swinhwanyatani. A loko u ni mali swi li tani, kambe a lava va ku kala a vulayo va bisi va ba ni swivuvutani. Vatswali, n'wina ni vulayo la n'wina ka vana hi ntekani. Phela ni vatekani a vavanuna ni vavasati se va phikizana hi ku phuza a byala. Va kholwa hi ku pfuka mpundzwini va ya rima va ta kota a ku byala. Va rivala leswaku a ku tirha a swi na ku na byala. A loko u va byela hi ku tshika a ku pumba ku phuza a byala, va pfuka mpundzwini va tsutsuma va ya mabangeni va bangisana hi ku phuza a byala. Xuru lava xitsandza va layi. A loko u va kawuka va ku kekekekeke va ku byala, va suka va famba va ya phuza a byala. N'wina mu ta rima a byala mu tshovela babalazi mu pfuna a hlupheko. A ku hlupheka a swi na ku na byala. I nge i mahleko na ku ve tlhelo swa xikuvalisa eka n'wana bava xitlhangu. N'wana wa bava xitlhangu a rhandza ku famba ni vusiku ka xitlhangu, a famba endla leswa na vusiku, kumbe loko se a dakwile a khohlwa ni ku tirhisa ni xitlhangu. Ku byala a nsingu phakati ka timbilu makamakana ni miehleketo ya vinyi va mindyangu. Hikuva rhandza wena ku tlula vutomi la vona byala. Phela van'wanyani va swi lava ku endla divorce na wena byala, kambe u tlhela u va kanganyisa hi lana ka ku khipa a babalasi. Loko va ku va khipa babalasi u tlhela u va vitanela ku dakwa we byala. A swa byala a swi na byalanga. Muleve ku kala ku twa xitandzavalai, nambe madoda ni masukati. Back Love Gospel Music. Arigato.